Kipatna lam ana mano tau hitin, la jong ni ina sa tauvin, ahung lou ho jong hung pe uvin tin, amasapen in pentui maimai a ana kigong hijongle Pathen in program gonte amun tah le aphat tah lou thei a eikoi tah jeh uvin, amasan Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni ikimanchahna diu program khatvei tahlahna hin nei inge. Phat homto Nu Lun Chinkholhing kei kahi tan, thangvahna la, la thah number 70, o loupi pen. Thangvahna tao Pastor Khuplal, lemna thusei Gollhang Lunkhochon, vahchoi la TCU, kipapina thilpha bolna le maicham luidohna Nu Lun Tingneining, ngapdet upa ho le, ngapdet upa ho vangthum pehna taona Reverend T.H. Singson, vahchoi la KCK, tilkhouna thusei Reverend T.H. Singson, kipa thuseina Nu Lun Nemning, thangvahna la, la thah number 117 Pakai na lhagaovin, banna le chadon taona le soma khat ho lhana Pastor L. Jonah hi ding ahin, tun amasapen in thangvahna la, la thah number 70, o loupi pen, Hallelujah chu imu le ibonchan ding utin, isah chaichai u le thangvah taona Pastor Khuplal in aphat hung kilo pai le phante. Tuni nikho KCN tohgonna noiya ngapdet upa nikho ho ana kigel, ana kingaito ho, boina hahsatna ima umlouva, damsel a amun le phat neipui lhung jal un, kipa thusei in namin kahin thangvah uvin ahi. Ngapdet ho a dinga kitilkhouna loupi tah hithei dingin, kaphat ho jouse le ahung kisei ding ho jouse, nangin mangcha phatthei eiboh peh un tin, kakipat kon uva napanpi ngaicha a, eihuhhing uva Pakai Jesu mina nahenga katao ahi. Amen. Tun aban achan ana chal u hitin, lemna thusei Gollhang Lunkhochon Local Secretary kou te. Damna phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna peu hite. Lemna thu kasei masangin, asal lang ho chun, ahung be ho chu chilang hin touna tamtah ong nalai in amasang langa hi. Nute hen lang koi hijongle ahung ho chu lang anin sol lut peh be uvin lang. Polanga tou sangin lang an malanga tamtah ong nalai. Kum 2024 Kumbul Assembly a nute kilolna dungjuiyin tunia eiho tol sunga um upa ngapdet ho chunga thilpha bolna le jabolna, amaho ngailutna vetsahna a nikho khat kin gon man ding tia KCN in tohgon ahin nei. Assembly phatsahpeh dinga ahin pohdoh in aphatsahpeh u toh kilhona, tunia hi tol sunga, eiho tol sunga um upa ngapdet ho jouse nikho khat manpeh ding ti tohgon mang thei dinga phat pha imu uva, houbung mite ho ibonchauva damsel a hiche kin gon a pang thei dinga, tunia amun le aphat tah a ibonchauva hiche kin a dinga ihung kalson thei jeh uvin, Tulen Christian Church thalheng in houbung mipite ho jouse nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin kahin lem cheh uve. Ngapdet nikho hi, upa ngapdet ho nikho hi, hiche kin gon hi KCN ten kahet khel lou le, alunga ana gel uva, tohdoh tei dinga, boldoh tei dinga ana gon nau hi tukum hi amasapen hilou hile akilomin, kum dangin jong lunggel ngaito in ana nei uvin, ingaito ahile KCN te chunga kipa um lheh jengin, ajeh chu seijou kei in kisei le Upa Ngapdet ho hi, Ngapdet achan uva patna hi, Pakai lenggam a dinga, houbung a dinga, aphat neisun u, phat jouse a pan la jing jing, houbung upa ho ahiuvin, alhaseh in, ahilouleh akum tin in, kum lhun seh le amaho chungin thilpha bolna kinei thei hih jongle, khatvei kom kom le hitabanga kin gon ga neipeh ding hi kilom inte tia ahin gel u hi pachat um kasa lheh jengin, amaho chunga jong kipa thu kaphongin, kum kit tengle idam ule hitabang kin gon hi KCN te mopohna seh seh a kibol hi adih poi iti nau hilouvin, houbung sunga lom khat seh seh na in gon sangin houbung in igon uva kilom jo hi diham ti khat lunggel khat kanei in. Tukum in KCN ten eibolpeh uvin ahin potdoh uvin kipa umin. Kum kit tengle vang chun kasei bangin lom khat seh seh toh gonna noiya ikhosung uva houbung sunga Upa Ngapdet ho chunga thilpha bolna hilouvin houbung pumpin ibonchauva pan la soh kei theina dinga chu houbung toh gonna noiya igo gong leu hen pha diham ti khat chu lunggel ahi jeh in, kum thah kihou tengle, assembly tengle, gel thei ahile, ina gel diu hintin, ahinla tukum a hi houbung in ana kigeldoh hih jongle, ti chu local committee langa konin geldoh in ana kinei hih jongle, KCN ten in geldoh peh uva kilom tah tunia, tol sunga, houbung sunga, Ngapdet upa inei ho chunga thilpha bolna tohgon a inei thei pau hi houbung hon, KCN te chunga kipa thu sei ding lentah ibat inei u ahi ti hi kaseidoh nom ahin, kipa um lheh jengin, hiche kin gon, hung kigon na jong hin amahon assembly in ngansena chu kihetpeh a ngansena kinei ahitan. Ijakai chu hin gong u hen lang hin tongdoh jong leu chu koima chun ima seilou din hinla local committee toh kihetto a kin gon ho jong hi kisemkhom, semkhom dinga hin gon uva kin gon isemkhom u ahin. Agong a chu KCN te hijongle ibonchauva hiche Ngapdet upa ho nikho kin gon a hi ibonchauva pan la soh kei tabang ihiuve ti pa jong chu kaga phondoh nom ahi. Lemna thu toh kilhonna hiche kin gon kimang chungchanga ajo teng KCN lang hon jong hin sei diu hijongle phabep khat ga sei tei dinga kilom a kagel jeh a chu kahin sei hintin, seikhel seival um le kingaidam uvinte, kei phat chan chu hitante, kakipah e. Phat aban ana chal u hitin, tua hi vahchoi la eisahpi diu TCO te phat pe taute. Lamkai lui, lamkai masa ho, Nu Lunkhoning in, masang lai a pat chun committee ka to jat le, hitabang ngapdet upa ho nikho hi manpi din hiti jing in. Tuni hin toh molso in um thei na hile ama chunga avel in kipa thu kahin sei e. Synod lang ho, lunggel bang chun, KCN ten ana kipodoh in ahile Houbung Assembly in neina phatsah dungjui uvin tuni nikho hin hiche kin hi hung kigong thei in ahile avel in Pa Pathen koma kipa thu kahin sei kit in, ordination, ordain chang kiti cheh cheh jong le ngapdet upa hihen lang pastor ho hijong le abon uva hin ordain ahi cheh uvin. Hijong le ga chom seina louvin pastor ho hi lo nei ahiuvin, pension gei in jong lo anei nalai uvin, tam hijong le, ngapdet upa ho hi lo nei jong ahipouvin, hahsatna gentheina khosunga ijakai a ana kimang in, tulang in bon ivang u pha in, pastor jong hung kibe jing in, masanga chun ngapdet upa ho hi pastor mana iman chang jong ana um in. Hijeh chun hahsatna gentheina ijatpi lo nei louva khosung le houbung sunga pan nalah na ho igel a ahile, manpi lou thei in, thei louvin kagel uvin nute hon chu chun, lo nei lou toh katiuvin thilpha bolna neocha cha kahin bolpeh nom u ahin. Chule athupi pen a thilpha bolna thilpeh hi imacha ahipoi, vangthumpehna hi thupi pen in kagel uvin. Hiche vangthumpehna jong ihin nei diu ahin tuni hin, amasapen in, thilpha bolna hi ana nei u hitin ngapdet upa hon lungset tah in lai ahin, kanung ahin nei hung kigolpeh uvin lang, nute hon, peh ding thil ho chu hin choi un lang, lungset tah in ngapdet upa ho lai ahin nei hung kigolpeh leu chun kipa um inte. Hi nute ho, ahan ho sese chu. Nute ho, ahan ho sese chu hung ding un lang, ahan ho mi nga ana kitem ho chu hung ding un lang. Nute tamtah i um nauvin hijongle ahan jep jep ho kahin lhen u ahi. Nang nan pi ta hi te chu. Bol thei kham kham a nute in kipa thilpeh a kahin pe ni hi ve, natoh phatna chung uva. Pi jeng ta no. Pi jeng ta. Chi pi tang, chi upa pau kule pi tang. Upa pau kule pi tang. Koi ong. Pi tang. Chule houbung sunga, houbung mipi ho koi tabang maicham lui nom aum a hile ngapdet upa ho dinga maicham KCN ten jong kahin lui uvin, akoi thei chan in chia hi maicham nahung lui thei u ahi e. Thingna chu. Upa ho se chu neina din dan pi uvin lang maicham vangthumpi na toh kin inei pai diu ahi e. Lim ga kikap pi. Lim kikap pai diu. Kop kikhen khen le langa upa ho hi lim kilah pi soh kei diu ahi ti ta chun kahin phon nom ahi in. Upa ho adin jing lai in maicham, ahung kikoi kham kham hi, Reverend T H Singson in vangthumpi na le maicham lhan na hin neipi diuvin ama khut a kahin pe e. Kipa mama jingin, tunia hitobang na loupi tah nute hon eihin bolpeh nau chunga hin bol lom mong mong thil bol ahi ve tin kagelin, taona inei kah uvin, ken jong hiche lekhabu hi kalekha sut la part thumna ahin, adang aum tahin, part 2 chu kadei ahin, tunia pate ga present ding ahi. Ahin imacha ken jong bol thei kanei pon. Hiche jong um kham kham book room lama kaga lah khom ahin. Tunia ken jong kakipapi vetsahna khat khat ga present ding kati ahi. Taona inei kah uvin. Tuni hin kipa umtah ahina chunga lunghempi umtah jong aumin. Hijeh chun Pathen henga itao masang uvin, Upa Hentinpao eina molimsan tau hi, jana le sunpina in ibonchauvin ding u hitiuvin, thipchet in chomkhat um utin, chuteng le keiman taona hin jom inge kati. Ama sunna in phat chomkhat thipchet in um u hite. Pakai Pathen, Hepa, tuni hin naloupina kidang tah kamu uvin. Hiche ho jouse jeh in namin kathangvah uvin ahi. Ahin amasan kalah uva ana lha jing, nangma lhacha Upa Hentinpao jong ningkum lama eina dalhah tah jeh uvin, nangman hiche vannoi leiset a kon hin amau nala mang tan. Ahoubung mite, akelngoi chin ho, lamvai tah, lhangai tah hing jing kahiu mabana, insung mite ho jong lung kidanga lunghema um ahiuvin. Hing jing ka Pathen, nangma nadalhah ho jouse jong kabonchauva athah a eihung vil lhauva lhamonna eipe diuvin kataovin ahi. Chubana hing jing ka Pathen, tunia namasanga hung dingdoh thei upa mi nga kanei nalai jeh uvin jong namin kathangvah in ahi. Tuni hin hing jing ka Pathen, amaho damna hiselna napeh a, tha le jung napeh a, nakelngoi ho chingtup dinga nanganse nakaihoi jing thei a um jeh uvin jong namin kathangvah kit in ahi. Hatchungnung ka Pathen, tahsa lampanga jong, lhagaova jong, dammo veisetna jat chom chom jong asung thua kanei soh kei diu ahi. Keiho kakiheto pouvin ahinla nangman hahsatnau hi namu soh kei ahi jeh in, twipin jong nathu angah jin, huipin jong nathu angah jin. Tunia hi nangman hiche hahsatna ho jouse chu thu napeh le chemang thei ahi ti katahsan un ahi. Hijeh chun natohnau, mopohnauva thalhing tah pan la jing thei dingin nangin chingtup a kaihoi a tha le jung pe dingin kataopeh kit uvin ahi. Nakelngoi ho a dinga Hepa, hin twi banga longdoh jing thei dingin, kum tamtah tah jong kaum tauvin, khangdong jong kaum uvin, nangman kahinau toh kitoh a hin mangcha thah kit dingin, tua namasanga hung ding upa ho a dingin jong kataopeh uvin ahi. Hatchungnung ka Pathen, hitobang hin gongdoh thei a nute jeh in jong namin kathangvah in ahi. Amaho kiloikhomna le pankhomnau nangin phattheiboh inlang, tunia hing jing ka Pathen, kakipana jal uva nangma thangvahna maicham kahin sem u hi. Ahin tohdoh ho jouse jong nangin jat tamtah in phattheiboh inlang, Ahi dehset na tunia na masanga hung kigoldoh pate ho, upa ho a dinga hi, na phattheibohna kot hongtu hithei dinga nangin hiche maicham hi eisanpeh diuvin jong na khut na kahung lhandoh in ahi. Loupina choiatna nanga hijo hen tia, hichenga chu eihuhhingpu Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Aban ana chal kit u hitin, tua hin vahchoi la sa ding KCK te phat peu te. Chapang in atamjo akihi jeh in exam lai toh ahile, la lamkai lang ho jong kin le dong neocha cha kinei jeh in ana kijil man ta hin, KCK khel a chu nang hin lo jeng tan tiuvin kin kan lo di ta. Na leiset hinkho umdan ho hi lunggil a na ngaito na gel kha em? Christa dia ijat pheichaga banga pabei bang thom hauva na um kha em? Christa dia gentheina ito ho hi vetda ji eng bola na gel ji em? Vangset ji hinkho a hung banga lunghan le lhasetna a na gel ji em? Gel in phaten gel jin, phun chil loi louvin, na gentheina thoh ji teng, Pakai jin nang sangin na asa jom, na hemil ngai poi. Pathen in angailut achapa bang, loupina lhagao chu ichan na dia, leiya kipatep ji sana banga, itahsanna apatep ji ahi. Lou lhou min alhoka mit a mu ding, kinem a gotwi lhamasa le nupa, thohhatna tompana anga bangin, tompanin thohhat pouvin nakhon ijin. Thoh in tompanin thoh in, lungthoi lou jenin, na gentheina thoh ji teng, Pakai jin nang sangin na asa jom, na hemil ngai poi. Gel in phaten gel jin, phun chil loi louvin, na gentheina thoh ji teng, Pakai jin nang sangin na asa jom, na hemil ngai poi. Pathen loupina chang tan. Aban ana chal u hitin, tua hi Tilkhou thuseina Reverend T.H. Singson, ama aphat amun lo din ikou uve. Tuni ajong chun themkhat isei tauvin. Nikho hi kei jong hitobang thil kibol hi kana het behseh lou, eiho society sunga kana tohkhah vang pen jong hi dingin kaginchan. Tunia masapen a thusei a kahung pankha hi vangpha kakisa mama jengin, ahivangin la kasei ding hi kakisung jong kakisung pon. Bible ivetna ahile, upa ho chungchang le tilkhou dinga chun akilhing poi ti hi kalungthimin kamu gehgu in ahi. Hichun langkhatna chun phamo jong kasan. Ahinla nute hon hitobang nahin gon uva, neihung deilhen u hi kakipah mama jengin. Chuteng le hitobang nahin gondoh thei jong hi kidang kasan. Nangol uve kati nahipon. Program um behseh lou thil ahina chunga jong upa ho hi vahchoi tah mong mong ahi. Hitobang tohgon nahin nei hi, thil kipa umtah in kagelin. Nute hi adihtah in tu jingkah chungchang jeng gu jong ahipon. Pathen loupina jalin kum 40 val thu ana kisei a, Pathen na ana kitohna sunga ngamtah a kasei thei, kasei ngam khat chu, eiho jeng hilouvin houbung jouse eimi society sunga vang hi nute jal a houbung kikaimat ahi kati ngam in ahi. Pate hile langkhatna aphasa dan a hi kaum jeng u ahi. Abona hi ahesa. Vangam jong kai dinga um jeng kahiuvin pate. Nute hi kiphangbol thei mama jeng uve. Ahin kangaito jin. Tuhin vannoi leiset hung kichai henlang, vangam a kiche jongle nute hi tampen uvin tin, meidil lam a kiche kit jongle numei ho mama hi tampen kit ding ham ti hung kagingmo thim kit. Ahin ipi hijongle advance ihiuve tina hi jengin. Tunia hi Bible kavetna kahile, Genesis a kipatna hi abancha upa chungchang thu hi thuphon geiya kisun ahi. Houbung upa hi Bible in Pathen in ana tung mama jengin, iti ana kilhen a, iti ana pansah a, iti um a, iti na atoh uva, iti kichai ham ti ho hi systematic tah a Bible a sei ding hi aumin. Ahinla hiche ho jouse chu tujingkah in anikho toh kitoh chu ahinan, ahinla kisei le seminar hung kibang ding dan in kagelin. Hijeh chun phat chomcha khat na nunao chapang in jong ahet thei dinga chu sermon chom lama iti kibol ding ham ti chu kagel le, kalunggel anoh lah lah thimin topic chu kahin khel kit in. Corinth thot khat bung 15, Pathen lekhabu a imu dungjui uva, hiche hi upa hung kipatna chu ahi. Upa hi Bible a ivetna ahile, houbung kiloikhomna a vaihomtu chu ahi. Bible a hin pastor kiti ho hi aum chom pon. Reverend jong aum chom pon. Houbung masa ho ana kingapna chu thempu toh upa ho chu ahi jengin ahi. Hijeh chun upa hi ivetna ahile Bible in jatah a ana koi ahi ti imu uvin. Ahin houbung kivaipohna kibah lou jeh chun loi khat vang chun upa hi nei jong ana nei pouvin. A value jong aha gel gil pouvin. Ahinla Pathen lekhabu hi phatechan ve leu chun, abul a kipatna Israel te khang lai a kipatna, houbung masa ho khang, seijui ho khang, thuphon phat top chan geiya dinga kilang chu upa ho ahi. Hijeh hin upa ho hi ajatah in ngaisang a um mama jenge, tilou thei ahipon. Pathen laltouna kimvel a tou jong chu pastor ho ahipouve. Evangelist ho jong ahipon, upa ho ahi. Keiho loi hi upa ho sol le ding bou kahi, adihtah chu. Vaihom ding kahipouvin, vaihomna chu Pathen lekhabu dungjuiya upa ho khutna um jo ahi. Hijeh chun hiche ho hi ivetna ahile, thupi mama jeng ahi. Nabol u hi bol lom ahi, tin kagel in. I Bible simnau chu kasim lha leu hen. Chang 45 na laitah chu. Chutobang ma chun mi masa Adam chu mihing ana hi, tin akisun e. Adam nunung joh vang chu hinna peh a lhagao ahi. Mi masa Adam chu tahsa hing mihem ahi ti chu iheuvin, Adam nunung joh vang chu ahile lhagao ahi, ti ahi. Hiche laiya tu jingkah a upa toh kisamkai chu ahi behseh pon athu hi. Ahin kadeilona pentah chu chop lop chop phat a iga het dinga kadei chu. Adam hi upa lah a upa masapen tah ahin Pathen lekhabu sei dungjuiyin. Chuban kit a jong Pathen in Genesis lam chu ivetna ahile, thaneina ana pen, ana ngansen ahi. Hiche laiya thilsem ho hihen lang, ganhing ho hijongle, aum jouse hi navetkol ding ahi, atin ahi. Hijeh chun Adam hi isei tengleu, alhuhna kiuseh, michonsepa a chu kikoi ahi. Tuni chan geiyin Adam pahcha hi koima kium behseh pon. Min kisah jenga jong, John kiti ho, David kiti ho, Samson kiti ho, idei mama jeng vang uve. Adam kiti ho loi hi koima jousen kiha man pon ahi. Ajeh chu ilungthim uva ikoina uva chu min ahi. Chonset thu kisei poupou le Adam a kipan jeng ahi. Chuchu adihlou vang ahipoi. Ahinla Adam hi itobang ham ti hi tuin-kah a themkhat iga sei ding kanop ahi. Datmo um kasahna chu, Pakai Jesu toh Adam ipi kitimatna kibahna um a, Adam masa, Adam nukha kiti ham ama hi. Adam toh Pakai Jesu hi akitoh theina ding lampi umlou ahi. Bible ivetna hile Pakai Jesu amatah jong chun angaina chu mama jengin, kei kahile lhagao a hing kahi ti jeng le kilom ahi. Adam min gapoh chu nom ahi chu. Adam masa chu mihem ahin, Adam nukha hi lhagao ahi, kei kahi ti chu. Ahile eihon la Adam kingaina lou hela, Pakai Jesu ni atile Adam angaina thei ahidem? Ipi kibahna anei u ahidem? Ipi laitah hi adeilona um ahidem? Ti ho hi gel ngai in kahen. Akisem tan lang um ta jongle Pathen in ahoupi hi anumeinu a inneipi ahipon, a inneipu joh ahi. Adam jah chun Pathen in aseiyin, theiga ho jouse naneh thei soh kei u ahi. Alailung tah theiga vang khu naneh lou diu ahi. Naneh ni niu nathi diu ahi, ti chan chu asei ahi. Ahile hiche hin Satan hi adoha thu mama jengin, Pathen thupeh kolpa tah um pen hin hung hen lang hile, alhep jou lou maithei chu. Numeinu koma, numeinu changa um pen a hi hung khel khel kit na. Numeinu chu aga doh ta chu. Pathen in iti asei em atile, theiga jouse hi naneh thei ahi. Alailung tah a theiga vang khu naneh ni niu nathi diu ahi. Lo jong nalo lhah lou diu ahi ati, ati chu. Genesis lam chu ve leu chun, Pathen in Adam koma asei ahi, nalo lhah lou diu ahi ati lou pi chu. Ahivanga numeinu nahin seison kit phat na hi, lo jong nalo lhah lou diu ahi ati ta chu. Ahile thu aval a, ahina kalval a thu ahin belap hi Satan in ahet keu hi chu. Chuvang hi phatecha kilhep lhep lhah thei ahi ti chu ahet ta chu. Sopite ho, chomcha chan ga ve leu hen. Upa chungchang ngailut tah tah kau. Jou kiti hi bailam isa mama jeng nauvin. Koima vang chu mitah bulhing chu akium poi. Ahivangin la, jou kiti hi mihem lhuh patna ahi. Chuteng le Bible in jong ahot ahi. Tulai a miho hin jou hi khoisa pouve. Ichonsetnau ahung kilah hel tokah sea mi khat ga lhep maimai kiti chu imacha in igel pouvin ahi. Pastor ho, lamkai ho jengin jou jong ikicha tapouvin ahi. Hijeh chun kagel teng le kavet le tulai houbung kalungdong tahbeh thou chu. Sei jong kaseidoh katan kei, khatvei a pastor ho seminar a paper khat ahin pe uva. Chuni a chu kasei chu. Thugil tahtah ihet thei pau hi kipa um ahin, het thei chan heu hite. Ahivangin la akhoh pen tah chu khang hi hung chen tin. Pastor hon Pakai Jesu Christan kei a um ho chun kei tobahna anei ding ahi ati ahi. Christa tobahna mun chakhat beh eiho a kilah jou lou le qualified lou hung hi phat hung um ding ahi. Kata kasei chu. Atahi jou kicha kium talou chu. Mihem lhuh patna jong che chu hi chu. Thu akisei kalval a belap kiti hi Eden hon a hung kipan chu. Che hi lhuh patnau. Ahin che lam jong chu dutui thim um jong le kisei a sei da tante. Pathen in akihoupi chu Adam ahi. Adam in lhepna hi atoh lou ahi ati tai. Koiman ajol poi Adam hi. A inneipi jeng jong hin ne teitei in jong ati deh lou. Theiga chu alo a apeh le aman jong aneh jeng chu. Ipi jeh a aneh ham Adam hin? Koima lhep lah ahipon. Atui atui lou ding jong lah ahe pon. Neh lou ding ahi tia kichat tah a gintena ana melchih jing chu iti le thakhat phutna aneh jeng thei ham? A inneipi hi toh pumkhat ahitauvin, Pathen janggop ahiuvin, Adam hin avet le tonsotna akikhenpi ding ahi ahet tah chu. A inneinun theiga aneh phat na hi thi ding hita chu ama hi. Hijeh a Adam lunggel a hi, theiga hi kaneh louva ahile ka inneipi toh tonsotna kikhen ding kahitai ti hi um ta chu. Hijeh chun theiga aneh a, a inneipi angailut behseh jeh a tonsotna thi ding hijongle kithi khom tante ti hi chu aumdan chu. Adam theiga neh hi chonsetna bulpi ahin, ingoh chu adih lheh jeng nan. Ahivangin la, ama hi koimachan alhep lou jeh. A inneipi jeh a aneh chu adih ta chu. Jeh a hi langkhat a sei dinga chu Pakai Jesu Christan Adam masa a angainat mama jeng na hi. Ngailutna jal a ahinkho atonsot hinkho pephal Adam hi chu. Jeh a chu Adam chonsetna banga, chonsetna bol lou ho chunga jong thina in vai ahom ahitai ati le. Adam hi vannoi leiset pumpi homa ana pengdoh mihem khat ahi tina chu. Koi hijongle atahsan chun tonsot hinna anei thei ahitai akiti ahile Pakai Jesu jong tonsot hinna chung thudol a vannoi pumpi homa peng khat ana hi in. Adam masa chu tahsa ahin, Adam nukhah chu kei kahi ti chu. Jeh a hi tuni a hi seinom u hi. Upa masapen tah pa hinkho thusim ahin tah isei u hi. Ngailutna ahao mama jeng e ti hi mu thei lou mi nei. Jeh chun Pathen lekhabu ivetna hin akelngoi ho a dinga thingam dinga kigong chu eiho upa ho hi hi. Imopohna asang mama jeng. Upa masapen pa hi alolsam ahipon alolhing in ahi. Tuni chan geiyin Pakai Jesun jong aseidoh in, houbung in jong Adam min akisumil thei poi. Ajeh chu Pathen in angansena aman asupilhing jouvin ahi. Hiche jouse chunga thunei dinga kingansena ahi ati. Ahinla langkhat na sei dinga chun athuneina fail tobang jongle ngailutna in vang alolhing thotho in ahi. Tuni a jong sopite ho, Bible hi ivetna hile, upa iti hi Pathen in ana lhen mong mong ahiuve ti imu. Titus ho sim un lang, Solchah bung 14, 15 ho lah sim leu chun, upa chungchang thu hi akicheh mama jengin, jatah hi vaihomtu ahiuve ti hi akilang in ahi. Ahinla hiche laiya hi, ihina laitah uva hi ngailutna dihtah neiya Pathen toh pangkhom upa ho vang jatah mong mong ahi. Ahin aphalou lam igel kitna ahile chu tulai khang hi khang gilou gam ahi. Pathen loupina jalin upa hi ijat ham khat ordain in kana pang khatan kei jong. Alheng in jong kana pang khatan. Agam ago kisei hijongle mun khat na kalhen u chu lungdon umtah ahi. Ahile akhosunga haosapa hin anaopa hi apan tei ding adei jeh chun, upa a pansah tei ding atile, anaopa hi la ju toh kikhen mo hel khat ahi tina. Mipi hon dei mong mong lou. Mipi hon ipi ahin sei kah kha uva, hung kinel kal kha uva, athu chu sangtah a hung kina tau chu. Sangtah a hung kina phat uva haosapa chun ipi asei em? Vote pelou lou chu khosunga cheng theilou ding ati. Achen nom jeh uva chu apeh soh kei le 100% vote amu kai ta chu. Ahile atahbeh chu ahung kai a kipatna hi, ami amahon 100% a kaisah u hia chu ordain lou thei lou, ki ordain ta. Kum lhung man talou chu ama hi hung thi pai ta chu, hung accident ta. Ajeh chu aneh adon chu akicontrol theilou jeh a ama hi. Upa hung kai phat na sun a abol chu ahin ngah a, jan lama ahin pat kit le hung thi lo ta chu. Sopite ho, Pathen kelngoi nou ho hi amanlu behseh jeng ahi jeh a, alam louva kibol hung tijat um a um ahi. Dihtah a, alam dihtah a bol ho hi upa hi jatah ahi, dihtah. Lo nei jong ahipouve. Chuban kitna jong chingthei tah a dinga Pathen in ana tun ho chu ahi le. Ahin hitobang chun ana ki umin, i gamsung uva hin akidang, akidang hi ana pengdoh thou tan e. Apha jong ase jong. Tunia jong i ga seinom u chu adang ahipon. Pathen in eimopohsah nau hi lolhing tah a i poh theina dinga mipi hi amaho bultuhtu chu ihi kit uvin ahi. Hijeh chun adehtah in houbung machalna dinga hin, sopite ho, Pathen thu giltah a het angaipon. Khat le khat i kipachat to thei ma ahile houbung chu machal jing ahi. Gollhang ho toh, tobang in ahin sei uvin. Kiletsahna dinga hin BA MA angaipoi. Ngol hi alhingset ahi ati. Dih kasa mama jeng. Kiletsahna dinga hin lekha thep angaipoi, i ngol le lhingset jeng ahi. Houbung machalna dinga jong hi thil tamtah angaipon. I kipachat to thei ma ahile chal jeng ahi. Mi hi phatmona i kivetto a, i kiseito laise le hin machal theilou ahi. Phatna jong aumpon ahi. Hijeh chun khat le khat kipachat to theina, khat le khat kitosot theina hi, hiche hi houbung a dinga phapen tah le damna pentah ahi. Hijeh chun houbung hi damin hisel hen iti ahi. Eiho hi mi hi, kalungthim khoitah khat chu, mun khat na i nute camp kanei chu. Phai a. Nute camp kanei leu, numei khat chu, aloipa hi officer ahi a. Gong mama jeng intin. Officer ho nehkhomna ho, donkhomna ho anei kom jongle, party anei kom jongleu, aloipa hi gong beh beh jenga ajachatpi ji chu. Mi a officer chankhompi dang ho thao lutlutna, jol putputna uva alim vet jongle jakai a. Ama loipa hi chapang bang jenga ajachatpi ji chu. Ahile camp a hunga testimony asei khat chu, kaloipa chu gon hi kajachatpi behseh jengin, Pathen koma kataovin, Pathen, hiche kajachatpina hi achesa uva ahile keija dinga lhepna hung soh ding ahi. Kakipal louna dingin ka inneipu hi thaosah in katin kataove ati chu. Ahile kataova kipat na kumin a, ni anin ka inneipu hi, a an neh ahung kilha lhengin athao tultul in tuhin ka inneipu athao loi tah ahitai. Agon jeh thu bou hin ahung thao le atahsa jong ahoiyin, amel jong ahoiyin, ajakai in. Kakipah mama jeng ati chu. Hiche chu chu adihtah chu. Tah jong hi khat le khat hi, i kitaopeh, i mitmo nalai tah hi ngailutna mitna in vetna i kitaopeh to thei tengle. Pate ho jong hoiya, bulhing sin hi ve tao themmona dimset eiho tobang hi chu. Nangho jong hitima chu nahi thou chu kibang cheh hi chu seingai khu jong kium lou. Ahilhah ngen chang, seingai lou cheh, duha thu cheh kisukhom kihi maithei chu. Ahivanga sopite hon, namitmo nalai tah chu ngailutna mitna kamu thei tengle. Khatvei jong kasei puhkhah tobangin kahen. Atah ahi ajo hi vang kahepon. Thusim khat asutnu kasimdoh kha chu. Mi khat in mitbeh ahing khat hi akibeh a, bong ansahna ache le, hampa go ho jong chu ahing ngen changa amu jeh chun ahin bansah in. Abong apeh le neh talou. Abong chu navet le mi a gung en chang chu ane ji helou. Ama jong iti ne le hel atai tia mi beh chu ladoh a vet le ago keu seh ta chu. Ahile ama chun, e, che ahile, dih talou ding ahi tin amit beh chu alan, abong mitna chu asuhtohpi ahi. Mit beh ahin beh phat chun bong jong chun ahing in amun ana jou kei ati. Sopite ho, hat tah tah na dinga Adam thusim jong isei uve. Ngailutna bulhingset ahin nei theina dinga chu lungsetna ngai hi chu. Tun jong inneipi, inneipu, ichate, itute, insopi ho lhinlelna hi dimset hi chu koimacha bulhing kiumlou. Kei jong eiphatsei nom ho dong leu chun achilphon kahel a sei ding kum ijat ham sunga anei ti chu. Eidem nom ho kasei, kadong kit leu chun sei ding hao a hao kit ding chu. Ahivanga chu la lhagao lam mit beh chu nahin beh a, nahin vet teng le kamitmo nalai tah chu hichu lungset kaumna chu. Imitmona, ihatmona lai tah hi lungset mina ihung kimu thei teng leu. I upa ho jong vanvum a tha hin nei uvin tin. Mipi jong hitima chun tha hin nei hitiuvin. I houbung chu vangam toh hung bang ding chu. Amavang sopite ho, lhagao lam mit beh ikisuhto toh kasea vang, Adam a dingin jong Eve chu lungset mel apu tapoi, athisa ahitai. Tua inneipi, inneipu, insah, inlhang, ihou lamkai ho jong hiti thou chu ahi. Hijeh chun ngailutna hui ahung nuna, kipumkhatna, thahat thahna lah a isa jiuvin, nang naum le van, lei jong van asoh itiuvin. Ahivanga la isa vang uva van soh thei mong mong lou chu ilungsung uva. Ikihei le thangtomna ding hijeng. Ijat ho jouse hachang jatna ding keuseh hijeng. Iseidoh jouseu khatna dinga thohda um jenga, vangam soh theilou chu. Ajeh chu hi, ataisei pen tah chu lhagao lam mit ihin kisuhto uva, lhagao lam lungchang ihin kol uva, Pathen toh hingkhom ihiuva, ama phatsa ihung kal ihin son teng leu, tulen jong vangam hung soh ding ahi. Pathen in ichan cheh uva dingin phatthei eiboh jou hen lang, hichan chu hitante. Pi ngainom umtah eiseipeh uva Reverend T. Singson chunga Pakai minin kipa thu iga sei uvin. Tua hi kipa thuseina Nulu Nemneng hiding ahin, aman achaichai le ngapdet upa ho kipa thusei nom aum ahile amaho jong phat ga pe ngal u hite. I Pau Pathen thangvah in um hen lang. Kipa umin tuni, tukum, kum 2024 tohgon kiuseh jong ahin ahi tapon, ajeh a lemna thusei pan ahin sei bangin, tuni i tohgon, i kingon ho hi kum 2023 a pass sa ahitan. Ahinla ningkum a chun gal le tol inei jiuvin ana kilolhing jou tapon. Ahin, insung miten nommo asahna dinga kasei jong ahipon. Vangset umtah in houbung upa khat in eina dalha tauvin. Hiche ni a ama thi ni chun, hiche hi kalunga kan geldoh jing. Amasapen in hiche hi kan geldoh masapen in nommo kasa mama jingin ahinla, eigon thei thil ahilou jeh in ama eiho jouse lamto dinga ana che masa ahitah jeh in, ima eilo thei tapouvin, hijongle insung miten lungmonna le lhamonna inei diu jong kahin seinom in, kipa umin tuni hi kumbul a ina kihouna ho, houbung in pha eisahpeh uvin adih in, local committee ho koma ana kiseina hile, tuni kho jong hi Sunday school in lahnau hi Sunday ni ho bep ahi nalai jin. Hijongle chuho jouse amahon in phalpeh uva, tuni kin gon ho jong lolhing tah a iman thei jal un amaho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Chujongle tuni a dinga Upa Ngapdet ho nikho kimanna a vangthumpi ding le Pathen thua tilkhou dinga Pathen lhachapu Reverend Pu jong, nute hon ana kitemna, aman jong boina hahsatna tamtah um jongle, aboipi ding tamtah um jongle, chu jouse ahin pallhah a tuni a eiho jouse ahin, chujongle Upa Ngapdet ho tilkhouna thu giltah ho ama kona ijah thei jeh uvin, ama chunga jong kipa thu seijou lou kahin phongin, chule ama jalin Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin nute hon thuman tamtah eiseipeh uvin, sana dangka tamtah choh jou lou thuman tamtah eiseipeh u hin, ahinla keihon ahina bangtah in imacha kagong jou pouvin, hijongle kipana jalin acharonna ding katiuvin, finance nun le treasurer nun ijat ahin gonpeh ham vang kahepon, hiche hi tunin nute ho jouse thakhel in kin, tuni a speaker pa hin peng katin, amaban chu kahin seina lai ding ahi. Kahin sei ma bangin, speaker pa hin chule nute hon tohgon tamtah kinei jongle tunia mipi ho hi ahung kikhop lou uva ahile program ho hi imacha lolhing lou ding ahin. Mipi ahung kikhom jouse chunga jong Pakai Jesu minin kipa thu kahin seiyin. Chule program a min chung ho taona hihen lang, kipa thu seina hihen lang, vahchoina lasa ho hijongle, adeh in pate ho jong chol tah le nang tah hung vailhung hijongle janseh in, chuho gelkhohna jal le ikingailutna nau, ikikhohsahna jal uvin, program ho lolhing tah tunia eisubulhit peh jeh uvin, tunia kin gona min chung panmun la ho jouse chunga jong Pakai Jesu minin kipa thu kahin seiyin, chule nangho jouse jalin Pathen kathangvah in ahi. Tunin sei ding tamtah umin, sei dinga kilom tahtah kaseidoh lou jong umin tin, kaseidoh lou um lai jongle aseidoh banga neilahpeh diu jong kahin tem kit uvin, mipite hon tuni hin nute hon imacha dang bolpeh thei kanei pouvin, ikikhen teng uleh, idonkhom diu le inehkhom ding uvin, cha le neh thei kahin kong uvin, hiche hi ane louva pot lou dingin, houbung mithengte ho jousen ibonchauva ineh sohkei uva, idon sohkei diu ahi ti chu achaina kahin seiyin tin, phat chomcha kahin man a chan chu tante, kakipah e. Tuni nikho phat mantam tah mai hi, na mantam tah eipeu i Pau Pathen ahi jeh in, amasapen tah in i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni nikho hi mipite ho hin phat jong sot isah tah mai thei u ahin. Tokham mama jeng jong i um tah diu katahsan, hijongle a program khu akivet le, laiya kipa thilpeh nagonpeh ho chunga hin phat hi aumpon ahile, conduct nu toh secretary nu koma kahung kithum jeng ahi. Hijeh chun amahon jong phat kipah tah a eigondoh peh jeh uvin, amani chunga jong kipa thu iphong uvin. Tuni hi kangaitona ahile, gelkhatna kagel le kalung jong ahel in, gelkhatna kagel le lhasetna lam in jong kagel nom thim in. Tuni hi nikho keiho a dinga hi kadam sung uva dinga kipana nikho ahi jeh chun, phat hi sot jongle akhoh poi kati nom thim in, ahinla loi ho hin ipi gel diu em chu kahepon, kakipah lheh jeng un. Ahin, tunia hi kumbul a kona assembly kiphatsahna, assembly ibonchauva KCN te agenda chu ibon uva iphatsahpi nau tunia hi aga imu u ahin. Kipa umin, hijeh chun Pathen thangvah u hitin, tuni hin hiche laiya upa ho, lhinglel tah le lhasam tah hiuvin lang, lim le mel a jong sun umlou tah, isah lou thei tah, Hijeng jongle vang, tuni a hi, hitobang tah a neichoisang nau le, eilou ham le, neilimsem nau hi, kangaito na hile. Kipa thu kam khat kam ni beh chu seilou ding chu kanom poi, hijeh chun keiho hi manmo lheh un lang, chuteng le kah lah le, hite ho loi na, ti tobang. Ahilou ham le pachat thei lom jong chu khat le ni kisuhtona, pachat thu jong ging thei. Ahivang hiche chu alou theilou kachung uva um pa chu, tuni a hi nanghon, kipana jal a, dopsangna thil ho neigonpiu, thilpha nagon ho hi kangaito uva ahi chun keiho hin lethuhna ding kanei pouve. Hijeh chun keiho a, keiho lim le mel jepna ding le, ahilou ham le, choihoina dingin imacha aumpoi. Amavang Jesu Christa tuni a najep hoinau, nalimsem nau ahi ti kahet jeh uvin, nute le houbung mipite ho jouse chunga Pakai Jesu minin kipa thu kahin seiyin ahi. Hijeh chun tuni hin thilpha ibolnauva, nute, pate, KCK te houbung, teng le GMS adang dang jong, tuni hi achaina hilouva, mabana dinga, tohdan jat chom chom a Pakai mina toh ding tamtah kot akihong jinge, ti jong hi igeldoh diuvin deium kasauvin. Hijeh chun tuni hin kabonun seinom ung katiuve, ahinla kasei uva ahile phat saobeh ding ahi jeh a chun a, ken achomlam thei pen a, keiho, ima hijongle vang tunia Jesu nalimsem nau le najep hoinau ahi ti hi, achomlam thei pen a kipana jal a kahin phondoh hinte, seikhel um a le kingaithem u ti kakipah e. Banna le chadon taona chule, soma khat le maicham a hung kitoh ho hi Pastor L Jonan ahin neipeh paipai diuvin temna kahin neiyin. Neocha cha hung kihomna sunga chun Paochanu in 500 nga eigonpeh uve ti chu, kahin phondoh hi henlang, nute ho chu kikhop kikhan khan le, lim kap ding chun heimil pou te. Nangin neilungset nau kicheh tah in kamu uvin. Ka program te ho mihem gon ahin Pakai, hijongle nangin lolhing tah neichaisah tah jeh uvin kakipah uvin namin kathangvah u ahi. Nalhachate ho, nangma jal a limbolna program hi Pakai ka Pathen, kabolkhel um jong neingaidam uvin lang, kabolkhah te ho jouse neisanpeh uvin tin nakoma katao uve. Nakoma hung kichoi sum le pai te ho, soma khat ahin, kipana jal a maicham ahin, honsoh ga ho ahin, abonchan neisanpeh uvin lang. Ahin toh ho jouse jong nangman geldoh in tin nakoma kahin lhandoh in ahi. Kakikhen nung teng ule, nute ho lamkaina a cha kan don diu, nehthei kan neh diu ahin, Pakai hiche hi kipana subulhitna hintin, adon jouse dinga jong damna le hatna hitheina dingin neisuhthengpeh uvin tin nakoma katao uve. Loupina jouse vang nangma hung changin lang, nacha tahsan chate keiho jouse chunga nangma phattheibohna hi aphat tinin neichan jing tauvin tin, Pakai Jesu Christa minin katao uve. Amen.